Uru ya Magenge egotoka sensemo y'ubunge ya Machoge county ya Kisii umucengo ne liberera ligi ya Lengase school igwetana no gweta kwa bana ase class ya 12. Actually na thank God for our teachers na umbali ametufikisha, hatukuwa tunatarajia kufika hapa. Yote ni Mungu tunamwachia, na nashukuru kwa walimu wetu ambavyo wametuwezesha kufika hapa hivi. Abayiboli nigo benyora umugoko munene arubonchuriya bwa bana banyako bakora bya asama temo nyako bagutangazwa litoria rero no muwaziri Ezekiel Machogu. Thank my teachers, Madam Principal, Deputy Principal, DOS na Van Bonsi, asomo kibato koreire, twanyarire to weta mtu expected to wete ekerengo kerega. Nche na bate grade Kisii plus na kirenya sainga mbiamana sengenjo na rochenga ni nyari ngingo choine canvas. Mwarimu munene gwe school iyo ni gaire sero mugoko egwetera na amatokea yenya kwa basoka arogetie ubwonchiriyo konene. Yetangoro Postela Nyatundo, Principal Magenge Secondary School. Dore no mugoko munene asamatemwa 2023 abana bakolete biya for the first time to church eibere twarorire so far ndogenda to download because the system is slow. We are using a link here go take time we go oveke index number, name of each student. From the results that we have seen so far asamatokeo twanyorire bono iga ase summary A plain chire ibere A-4 to what HP plus 8, B plain 10, B minus 12, C plus chire numberless. So far we have seen 100. Igatebire ngangwetera na soko gwaterana na kwa kwatera na balimu nabo igo abanafunzi aba matokea yema nyako bakorekana. We have seen an improvement in terms of grades, quality grades. Tunashukuru Mungu na ndenere potambe na rogite twanyorira matokea haya. Wateneri bo igo school ni mbaru basemi bwabo igo byo gweta kwa matemo abo. Jengo tayambi yamana se Nyasaye ekiagera twarorire Nyasaye obekira kaboka se school yaitu. Ekiagera gwetera abayiboli e committee na abo principal obabwata inama na kiagera school yakoriga. Abana barega abarimu barahike mane bari kora abana bagasoma bukia mugaso sobotuko yagerire bahetire twatebire biyamono Nyasaye nanda atororekane nande ngakire gusio nande bayitega biyamono ekiagera ngoteba igo no ba twaroria matemu akoritangane paka twikeireiga kiretie tobwate C+ ochigo abayiboli nabo igo abana baeresera okubwatana kwa nyako bagoko barro nabateba nga gwetera so kubwatana nuko banyako bako twakanyora matokea maya. Nyasaye mbiamono asengenja tokoreira mangana manene ase gitunweke nende nabo twamugurite ngato igurira mangana abisekana tutana ko iranelio mwalimu witu Madam Stella mbiamono asengenjo yokobera na abana baitange akabakonya bakanyori grade ebire Nyasaye atokonyire ngotebya abana bali bagochokande university ngoma nabakonya erinde nabaro bache gusira abana mbiamono Madam asengenjo ye staff yao ne school engima na ibekira sama okanya Nyasaye ngana indi kuchimotu 2024 tonyole amangana manene na inda bisikana etani tia twarire rero igoti gomana tokonye asengenjo twachakira omwaka tuchaka mona Nyasaye na nda abana baitu ga bamanyite abaraba Kristo bonsi abarandi tubasabira ngasi bakogenda bagenderere kusasima Nyasaye senjira yekene no burungi bari bakora abo basemya bwage Kristo asenseme yobo igomba teba ngangutrana tsinguru cha Nyasaye kubabwate sia no gusasima kuro kuya amo ne discipline rekera nkigoro kana wanya ko bagweta matemo abo ure bya Nyasaye itakorire konekia yabekirira okoboko tatu itubuna tware kumubaka na abana no bori muri tware kwana na gana abana ubutuko no mubaso Nyasaye ito barorekanire abona ari gusabanga no na bayiboli andonsi asebare esukuru ekobaka Nyasaye amuimukirira igoro igekonyora matokea maya kirengaki ige sukuru ya Magenge ne sukuru emwachite Nyasaye ne sukuru ekomotogi Nyasaye na kiga kogera mechandende yonse tutari gutwara ase sukuru na ira nirimbuya mona asa matokea maya elinde aimokereri Nyasaye ito igoro ne rietari airi mokereri gugoro
naro muchengo linga senseme iyo nabo igo banafunzi gukora buya nasibari ira yoje gukora buya na gwetania kengo kyo mwako yo igango teria Africa Finest Tamaritane Gilbert Kobi.